idol. Bang tag-idol akong sudan ito sa Pinas po. Basta idol idol. Ano idol? Pinubre idol idol. Kita na idol. Ano idol? Pag-idol na ba sudan idol? Sudan ang operation kaon idol. Ano yung paborito sudan idol? Hanga sa pansit katon niya. Bagay yung sa dinas idol. Idol. Buta sa pil lang. Idol, salamat sa BC Karon Lava idol, sponsor sa Magic Canton o Sardinas. Si Boss Pinyo, salamat sa sponsor. Musulo yun, ano ba? Hindi na ba daw mahulot idol? Dari lang, salamat sa support kali yung tanan sa akong page Facebook. Hasta nag-upgrade kayo, salamat yung supporter niya mga idol.